Tamam. فاتحة. صراط. Аллаху, Аллаху. Аллаху Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ӏашура цо маьл бе, сагӀа бе, совгӀат бе, маьл бе, мусибат бе. Амин. Дала гешт долда, къахетам болба. А? О, да, да, зикр хӀанз. А? Тач. Ай, мел ма дий вай. Тамам. Веза хиндац, я? Ва